IFM News. Lokal. Idol Dance, go ahead. At tuloy iti panang level up iti putahe iti natnateng iti Barangay Santa Rosa Lawaga City. Iti napalabas nga tawen saluyot ken na marunggay iti invida iti Cockfest kimitang at tawen ket Rabong. Segon kini Barangay Chairman Juan Carlos Tabis III, Rabong iti napili nga putahe iti Cockfest da. Daputa season tatta iti Rabong iti nakamat nga barangay. Upat lima nga sityo iti graban iti Cockfest ngari ito kit nga ibida iti rabong salad, ginataang rabong, bamboo shoot with plum sauce, dapay iti rabong lumpia, and of course dati bamboo shoot express nga ito kit inapresyar dagita ng dumang culinary kaya kasal nagiti chef iti syudad iti Lawaga. Maragsakan ti kapitan agabuta game dagitay bumarangay nga paset keretoy Cockfest na naangay itay Aldo Laing iti Domingo iti nadakamatata nga barangay paset iti naman tayo kini Apo Barangay Chairman Carlos Tabis. Apo Kapitan, nembag nga bigat mo? Tira bungkit may isang people na makanik kay barangay. Ganyan si Madam Mitidolo ko. Saka bumularo na credit dito sa may isang season na nagtapo na dito nagtulong iti Rabong. Then after the explore kay ako iti sa barangay yan ila na pa iti kamaning iti Rabong na kanlain na sila brown then kasi salad na pagdaman. So great dati ko sa dati na level up the level up kung bakit pang Michelin star di din ang ganda kasi talaga illustrator santa taganaan na dagiti rekado ng ako. So sino na bigyan ko sa dito ano mo bigyan kahit pagka ready mapili ang kapatid prices tayo ako yan ko dada na DJ prices ka mabigat DJ yung yan kung show sa DJ talent and detalugadi ako pagkikita ga Santa Rosa ako. Okay, maraming salamat Apo Kapitan DJ Idol Bernard iti inuman tayo tinagusto ako dati salad nga iti ginatgad iti carrots na nagimas nga iti pang neutralize mo DJ pananunabsugan mga DJ isang tickles ko nga mabalanse DJ kinapsug mo Idol Bernard. So naragsak taligitay sa Barangay Santa Rosa kesa game na game da iti kanya-kanyang potahe iti Rabong na maala iti nalakamat nga barangay. So dati kami do Rabong kanyang iti Rabong lang iti Saloyot sagpao iti Tinono di masang imitasan ang pang restaurant iti approach na iti panaki-11 na gapo na nga nagpintas iti kastorta adot ng adal manen iti Barangay Santa Rosa iti Sirad iti Lawang. Congratulations kina Apo Kapitan Juan Carlos Tabis III. Adi po ti Barangay Santa Rosa. Idol Dennis Jalipio Tatap Aramen.